Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana zawjayn. Wassalatu wassalamu ala sayyidil atrafain wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum sa'adu fid darain. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sahabat Rasulullah ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nisa'i imra'atun idza nadarta ilaiha sarratka wa in amartaha ata'atka wa in ghibta anha hafadhatka fi maliha wa nafsiha. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur mangga urang sanggakeun kehadirat Allah anu Maha Kawasa, anu Maha Agung, dan anu nerbeng alam, anu nyiptakeun sadaya alam dunya patut keusina, Raja di Raja yang Maha Raja, anu parantos maparing ka urang sadayana nikmat, anu mudah-mudahan nikmat urang anu parantos kenging ke Allah Subhanahu wa taala biasa dijadikan bekal ibadah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinar salam mugia kasanggakeun ka junjungan alam paduka alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka sahabatna, dugi ka urang sadayana salaku umatna anu tumut kana ajaran mantenna. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sagala rupi di alam dunia ieu teh berpasang-pasangan, leres teu? Aya beurang aya beuting, ada siang ada malam, ada langit ada bumi, ada susah ada senang, ada laki-laki ada perempuan, ayah pamangkat ayah istri, ayah Adam ayah Hawa, ayah Romeo dan Juliet, ayah Laila ayah Majnun kan, ada Romeo dan Juliet. Jangan lupa ada juga cerita dalam kisah Islam itu Laila Majnun, ada Laila dan juga ada Majnun. Sadayana Allah Subhanahu wa taala diciptakan di alam dunia teh berpasang-pasangan. Aya susah, aya senang, aya bagja, aya cilaka, aya hidup pasti aya maut. Kukituna Allah nyiptakeun sagala rupi nu aya di alam dunia berpasang-pasangan teh parantos kaungeur dina Al-Qur'an, wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Dari segala sesuatu Allah menciptakan itu berpasang-pasangan supaya kita itu senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun misalkan urang aya nanya kan, manggih nanya kudu kumaha manggih nanya, lamun manggih nanya kudu kumaha ulah putus asa. Ketika manggih nanya ieu teh bahasana bukan berarti nanya jalan mah, biasa makna jalan biasa oke dimaknaan anu sanes gitu kan.
makna nanya ke urang teh aduh kabingung, kasusah gitu kan, kaberat. Kedah kumaha urang kedah menjalani, kedah berusaha tawakal teh. Aya namina tawakal teh naon? Tawakal teh nyata urang berdoa sambil berusaha. Naon margina yakin ka Allah setelah ada nanjak pasti aya mundur. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Tah Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sagala rupi aya di alam dunia teh urang spesifik, urang khususkeun naon nyata Allah nyiptakeun pamegat sareng istri. Pamegat sareng istri. Pamegat urang nyata aya deui nyata istri. Nah, istri diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala kapungkur ketika Nabiullah Adam alaihissalam diciptakan ku Allah di surga. Maka Nabiullah Adam pulang-pulang gitu kan ditaros ku Allah kunaon anjeun gitu kan wahai Adam aya rencana. Akhirna Allah nyiptakeun Siti Hawa dan tulang rusuk Nabiullah Adam alaihissalam. Sehingga Nabiullah Adam Allah Subhanahu wa taala diturunkan ke alam dunia untuk menjadi khalifah gitu kan. Akhirnya lahirlah urang sadaya. Nah, urang spesifikkeun deui. Spesifik teh kumaha dikhususkeun deui bahwa urang sebagai laki-laki kedah naon nyiptakeun putra putri dan juga punya istri yang soleh. Hoyong teu putra anu soleh, hoyong teu. Hoyong teu. Hoyong gaduh putri anu soleh, hoyong teu. Hoyong gaduh istri anu solehah, hoyong teu. Gaduh putra anu soleh teu cekap namina jang soleh unggul. Gaduh istri anu solehah teu cekap namina neng solehah. Tapi kumaha aya kriteria khusus anu diajarkeun ku Allah, diajarkeun ku Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Kanjeng Nabi memberikan tuntunan. Saur Kanjeng Nabi tunkahul mar'ah di arba'in li jamaliha wa li maliha wa li nasabiha wa li diniha fatwar biladidin tarobat jadak. Ditikahi seorang perempuan itu dikarenakan karena 4 hal kata Rasul. Dikawin seorang istri itu karena 4 hal. Naon wae? Hiji dikarenakan karena kecantikannya, karena parasnya. Bapak resep teh ningali geulis. Jeung sunah magelisna lah. Ditilik di pinggir leungit, di sawang di tukang lenjang, diduduk di hareup sieup gitu kan. Bagaikan gitar biola. Itu karena kecantikan. Nu kadua karena hartanya. Nu katilu karena keturunannya. Dan yang terakhir karena agamanya. Tapi kata Nabi, fadfar biladidin tarobat jadak, cukup engkau mengambil karena agamanya. Kunaon margina? Margi hiji Pak, lamun nikah karena kageulisanana, ngaran kageulisan mah bakal budak. Nu tadina istri kurang teh langsing, gaduh urang kali hiji 2 3 janten langsung. Karena kageulisan. Nu tadina mencram wajahna umur 50 tahun 20 tahun bakal ribut. Nu kadua karena naonana? Karena hartana. Harta itu henteu langgeng, harta itu akan habis. Karena nasabna ge sapertos itu, tapi lamun urang pilih karena agamanya, insyaallah seueur Pak milih karena ketulisan sok Pak. Ayeuna Bapak hayang gaduh istri geulis teh hoyong teu? Hoyong teu. Tapi ngalawan ka Bapak. Terus ngajak prem wae ka Bapak. Hoyong teu? Ngajak prem teh kumaha moal poe teh mau. Naon gitu pan kurang jeung kurang balanya. Hoyong teu? Berat teu? Berat. Ayeuna karena naonna? Karena hartana. Oh, milih karena hartana. Geus sakedik karena hartana istri loba asa aing teh karena aya agama teh apa? Akhirna kumaha? Pamanggat jantenkeun kekesen kesan teu? Kesan teu? Taros tinggal istrinya bulis nya hartana seueur. Tapi teu aya akhlak, tapi teu aya
tah kacara oge teh disebutna diwara oge sana curug tapi kunaon sampean jeung sunatan nu cokor teu garang-garang kasalaki kita hayang tuh Pak alimnya itu karena tidak ada agama fadfad tidak pilih kata Rasul cukup engkau memilih karena agama karena ketika memilih agama nabuh ayeuna lamun agama nama dipasihan istri teh geulis tapi agama na sae biasa menjaga diri ayeuna nu kadua hartana seueur tapi gaduh agamana kian bakal tuluy sareng taat ka calon nasabna sae kitu. Jadi ketika orang memilih istri karena agama yakin bakal sakinah mawaddah warahmah. Timbul sebuah pertanyaan. Nah ada istri teh dina Islam ukur cukup dapur sumur kasur itu tepat. Itu tuh. Nah istri mah teu kudu sakola luhur-luhur oge ka dapur keneh cek kolot baheulanya. Dapur, sumur, kasur, sumur, dapur. Babarengan dapur, sumur, kasur, sumur, dapur. Padahal Allah dan Rasul Muhammad SAW menempatkan seorang perempuan itu pada posisi yang mulia. Margi saurkan di Nabi Muhammad SAW an-nisa'u imadul bilad idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan wanita itu adalah tiangnya negara, yang negara itu Pak. Saya saur api tapi saur sahat saurkan di Nabi Muhammad SAW hadis an-nisa'u imadul bilad. Perempuan itu, wanita itu adalah tiangnya negara. Jikalau baik wanitanya, maka baiklah negara. Tapi sebaliknya, jikalau hancur wanitanya, maka hancurlah negara. Subhanallah. Wanita, namun dina ibadah mah sholatnya yang agama teh, dina agama mah yang agama teh sholat. Tapi dalam sebuah negara tiangnya kata baginda Rasul Muhammad SAW itu adalah wanita. Timbul sebuah pertanyaan, kalau Islam tidak memandang perempuan hanya sekedar dapur, sumur, kasur, sumur, dapur, tapi Islam memandang perempuan itu adalah sebagai yang mulia, derajat yang tinggi, bahkan sebagai tiang negara. Apa perannya wanita di dalam kehidupan dalam pandangan Islam? Profesor Dr. Muhammad Quraisy Shihab MA, beliau adalah seorang ahli tafsir. Dalam tafsir al-Misbah, dalam karyanya Wawasan Al-Quran, membumikan Al-Quran, juga dalam karyanya yang lain yaitu Lentera Hati, menerangkan setidaknya ada 3 hal peranan wanita dalam kehidupan menurut pandangan Islam, menurut pandangan Al-Quran, dan menurut pandangan hadis Rasul Muhammad SAW. Yang pertama, hiji, peranan wanita, peranan perempuan itu adalah sebagai istri, sebagai istri. Sebagai istri, ada suami, ada istri, ada suami. Di Al-Quran diterangkan, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Dari sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah menciptakan dari jenis pasangan sendiri itu adalah pasangan. Supaya apa? Supaya ada ketenangan di taskunu ilaiha. Jadi ketika Allah menciptakan pasangan orang, ada suami, ada istri. Untuk apa? Untuk supaya ada tenang. Pak, kepala musibah
seueur ka dieu di luar istri teh adem tenang kumaha janten tenang teh sok curhat ka istri Pak ketika jadi gaduh masalah di luar aya usaha anu dinaon bae we ka bumi ternyata di bumi teh curhat kepada istri teh bisa mengayomi bisa menenangkeun gitu kan janten tenang kan urang. Tapi ketika orang galau misalkan usaha wih kabumi, aduh mau usaha tapi kalau istri teh tenang tuh, malah rugi usaha bisa jawaban tenang tuh gitu. Malah, akhirnya gitu deh, kurang mau tenang usaha, mau tenang ibadah ketika ada permasalahan sareng istri. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, dan Allah menciptakan bagi kamu sekalian itu mawaddah wa rahmah. Naon mawaddah wa rahmah teh? Mawaddah wa rahmah teh mawaddah kaimahnya Pak. Tapi mawaddah wa rahmah itu mawaddah menurut Pak Quraisy itu adalah cinta kasih yang bersih tanpa pilih kasih. Betul-betul murni cintanya. Bapak cinta ke istri murni teh. Murni tanpa pamrih, warahmah dan kasih sayang. Kamu dina kitab terangkan gitu kan, dina kitab As-Samarqandi makna ar-rahmah itu lainul qalbi wa taqtadil in'am wa ihsan. Hampir mirip dengan mawaddah gitu kan. Dari kasih sayang yang tanpa pandang, tanpa ada apa-apanya, ikhlas. Nah, dari ayat tadi gitu kan, bahwa Allah menciptakan pasangan orang lain, maka peranan perempuan yang pertama adalah sebagai seorang istri. Istri hukumaha adalah dijadikan seorang istri, maka seorang istri itu adalah istri yang solehah. Sehingga Rasul Muhammad SAW mengkriteriakan istri yang solehah itu yang seperti apa? Hukumaha sih istri itu solehah teh? Nah, namina yang solehah. Rasul menjelaskan dalam hadisnya, khairun nisa imra'atun, sebaik-baiknya wanita, sebaik-baiknya perempuan, yaitu idza nadarta ilaiha sarata, jikalau engkau memandangnya maka bergetar hatimu dikarenakan karena bertambah rasa cintamu kepadanya. Kan benar sama bapak-bapak ini. Bapak kan istri di bumi teh. Kan istri di bumi teh. Kan istri di bumi teh. Lamun teh acan kan istri engal-engal berada istri. Ulah ngajomblo wae. Amartina mandi ka istri teh ibadah. Urusan rezeki Allah bakal rezeki anu bujangan jeung rezeki anu berkeluarga. Widai istri anu solehah teh saur Nabi idza nadarta ilaiha sarat, ketika engkau memandang kepada istrimu maka bertambah rasa cinta di hatimu. Ayeuna abi teu denaro sama bapak lamun misalkan mandang wajah istri di bumi bertambah cintana teu. Tambah teu. Bertambah teu denaro sih. Nama itu soalnya lamun kriteria Rasul seorang Nabi kriteria istri yang salehah itu ketika suami memandang kepada istrinya bertambah cinta kasih sayang. Berarti naon ketika orang memandang wajah istri nambah kayaan orang. Dikarenakan apa? Dikarenakan karena pengorbanan istri, dikarenakan karena kasih sayang istri. Jadi maha ayeuna tinggal ka bapak-bapak lamun mandang wajah istri nambi teu kayaan nyambi teu nambi alhamdulillah kumaha teu nambi atuh cobi ayeuna namina istri mencoba bangun bugahna oge bugah sadaacan saroge terus dipayung bugah pas bugah naon pas ubah teh cobi mana wae pekerjaan anak pas bangun tidur
tidur. Terus beresan tempat tidur kumaha? Wasuh, geus wasuh kumaha tuluy nyuci. Terus nyuci tuluy kumaha deui? Beberes bumi, geus beberes bumi kumaha? Tuluy ka pasar balanja, geus ka pasar balanja tuluy masak. Terus masak kumaha? Barangkali sakola nganggeurkeun sakola dugi ka diantosan pas kuih didinya bukan. Naon deui? Beberes deui, namun baru caroke di tukang mungi-mungi. Beres mungi, teu acan kan, keras we kitu. Omong berkorok, masya Allah tabarok. Tuh pengorbanan seorang istri. Karena pengorbanan kita ulang sebagai suami dan menghargai. Namun margina, margi cik abdi badan nawas eta kewajiban caroke, tetapi kewajiban istri. Dina hukum Islam. Kewajiban caroke, kewajiban istri Pak. Kewajiban kurang. Ketika dilakukan ku istri, maka eta pahala bikin istri kurang gitu Pak. Subhanallahnya gitu Pak. Sehingga untuk istri yang soleh, Rasul Muhammad SAW tegaskan dalam hadisnya, al-mar'atu sholihatu khairun min alfi rajulin ghairi sholihin. Istri yang soleh lebih saleh, lebih bagus daripada 10 laki-laki yang itu soleh. Wa ayyu imra'atin kharajat zawjaha sab'ata ayyamin ughliqa anha sab'atu abwabil binnar wa futiha laha samaniyatu abwabil jannah tadkhulu min ayyiha sya'at bi ghairi hisab. Gitu kan. Wa ayyu imra'atin khadamat. Seorang Nabi istri mana wae anu ngahibah ngaladen melayani kepada suaminya selama 7 hari. Karena 7 hari bahwa dia bapak sabar hari Pak. Anu 1 tahun, anu 2 tahun, anu 10 tahun, anu 20 tahunnya, maka akan ditutup bagi istri tersebut 7 pintu neraka dan akan dibukakan baginya 8 pintu surga. Tadkhulu min ayyiha sya'at bi ghairi hisab. Silahkan mau masuk dari pintu mana saja tanpa hisaban. Itu kalau Nabi Muhammad SAW. Berarti ini kita nadar ilaiha sabarkan. Wa in amartaha ataangkat. Lamun anjeun marentah ka istri, taat. Kita istri orang taat aja ke orang. Namun ibaratnya sepaat aja. Taat aja Pak. Nah, kalau misalnya dengan alhamdulillah taat. Istri orang mah sadarana taatnya. Tah, dina zaman Rasul Muhammad SAW pacarkeun aya seorang pamoget anu nikah sama seorang istri. Ketika sudah nikah, maka laki-laki tersebut diajak perang dengan pengkhianatan. Berpesan istri, nanti suami kepada istrinya, wahai istriku, ketika aku berangkat perang, engkau jangan keluar rumah walaupun selangkah pun tanpa izin. Akhirnya angkat perang, si calon. Ketika suaminya sedang berperang, maka datang saudaranya mengatakan, wahai saudaraku, ramah orang tidak memprotes, ayo ditengok, ayo dilayat. Saud istri teh hapunten, sareng abdi berpesan abdi teh keluar bumi, margi santa acan deui istilah caroge dina berperang. Terus kitu dongkap deui ngabarkeun bahwa ramalan teh bisa karutung maut dengan dongkapan karena taat kana naon teh taat kana pesan dari suami. Dugi ka dipukulkeun. Aya panjang jalmi mah teganya eta pal-palna dikawin udama sakara kulunu dugi ka anturkeun teu kalayan duraka ulah kapal. Tapi ketika Rasul Muhammad SAW ulin pangperangan sareng para sahabat meningatkeun, wahai para sahabat, meningatkeun para kabeh, aya seorang orang tua, aya seorang bapak anu surga dikarenakan karena ketaatan istri kacaroge. Karena ketaatan
pada suaminya. Saha dicarioskeun bahwa tadi teh ramahna seorang istri anu taat ka caroge teu kening kaluar ti bumi sanajan salengkah oge sabacan anjeunna carogena we dipangrangan subhanallah. Terus nu katilu cirina istri anu soleh teh ketika ditinggalkeun ku carogena nuju ka mana wae tiasa ngaraksa karena kahormatan pan ayeuna caroge di bumi nya setia sayang ka carogena, tapi ketika carogena teu aya ternyata biasa ngajaga kahormatan ulin ka mana wae kan tanpa izin ka caroge langsung ka ibuna lebih jauhna tuh masyaallah tabarakallah nepi ka kumaha anu dibogohan deui selingkuh deui gitu kan. Nah begitu tidak dikategorikan istri yang terus istri anu soleh itu bisa menjaga karena dirinya karena kehormatannya oke biasa karaksa menjaga karena harta caroge saha eta barangkali kalau bapak ayeuna berusaha barangkali kan ditutupkeun ka saha ditutupkeun ka istri yang di bumi. Nah itu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada waktu al-mar'atu idza shalat khamsaha wa shamat syahraha wa aqamat zawjaha wa hafazat farjaha tadkhulu min ayyi sya'a min abwabil jannah. Al-mar'atu seorang perempuan yang soleh apabila sholat yang lima waktu. Al-mar'atu idza shalat khamsaha seorang istri seorang perempuan lamun sholat anu lima waktu. Nu kadua wa shamat syahraha puasa di bulan Ramadan sabulan anu teu aya halangan. Wa aqawat zaujaha sareng taat ka carogena wa hafazat farjaha sareng tiasa ngaraksa kehormatanna. Tadkhulu min ayyi babin sya'a min abwabil jannah sareng Nabi. Silahkan masuk surga melalui pintu mana wae anu dikehendaki pada istri. Gampil istri yang masuk surga. Salat anu lima waktu, puasa di bulan Ramadan, taat ka caroge, terus tadi biasa ngajaga kehormatan muopat. Nah kenapa? Istri mau lebar ka surga cukup opat. Nomor partai hiji sholat anu lima waktu kadua puasa di bulan Ramadan nu katilu taat ka caroge nu kaopat biasa ngajaga kahormatanana. Silakan surga Nabi masuk pintu surga tinggal milih kaya masuk pintu anu mana. Tapi lamun kirang hiji masyaallah barakallah. Naon kirang teh lamun teu taat ka carogena aya itu kan moal ka surga. Alhamdulillah mari dina kaperangan dina hiji hadis anu dijelaskeun ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Rasul ngadawukeun ayu mamra'atin atabat zawjaha bi lisaniha fa hiya fi la'natillah wa sukhtihi wa la'natil malaikati wan nasi ajma'in. Istri anu mana wae atabat zawjaha yang menyakiti suaminya. Menyakiti suaminya Pak, baik itu ucapanana apalagi perilakunya akhlaknya bakal kumaha fa hiya fi la'natillah maka dia ada dalam laknat Allah wa susbihi dan bebendu Allah wa laknatil malaikati wan nasi ajma'in dan laknat dari para malaikat dan manusia semuanya. Masya Allah tabarakallah. Istri oke lamun teu taat ka caroge contoh Pak lamun kaluar istri urang sok nuntut izin ka urang Pak. Istri urang sok izin heula ka urang Pak bade kaluar di bumi. Bade ka pasar bade izin heula bade
izin ke orang kepada kita sebagai suami. Ada istri mah tergantung suami yang mengajarkan. Ini tak boleh. Lalu bapak kalau hati bumi sok izin terhadap ibu. Ustaz, istri saya kalau keluar rumah itu tak pernah minta izin sama saya. Baik dulu saya tanya, saya bakal melarang istrinya. Baik dulu bapak kalau keluar rumah suka minta izin kan sama istrinya. Bapak mau izin kalau ibu bisa izin lah. Ke istrinya ke ibuna, kamu mana? Sok izin lah. Sok izin lah. Keluar di bumi diajak doang disalahkan. Nah, ada bapak keluar di bumi. Kalau hanya nakal istri itu kan, karena suami itu kan guru dari istri. Berarti kita diajar ke kurang. Nah, benar bapak beri jendelanya pada angkat tamal. Nah, apa jendelah kita mana? Ayo misalkan istri duduk di bumi di mana lain, kan? Ayo izin apa? Sudah langsung istri dalam misalkan ayah apa dia langsung biasa. Aina misalkan bapak tidak berdamel gitu kan, atau lagi istri kan begitu mertua gitu kan. Izin kan ini biasa. Mengenal ayah HP kan pak. Terus ayah telepon, kamu kapan pun udah berenang, saya telepon waktu itu kan jauh ya kan itu segala alat komunikasi ayah. Jadi tidak ada bahasa dan ke ayah terpenang lebih saja banyak ke ayah. Bagaimana ini? Cukup izin sederhana pak, sederhana. Tapi nomor ini orang sebagai suami sudah ajarkan istri itu kedah izin keluar dari bumi kacaroke, berarti orang mengajarkan sebagai suami di payung lama balik kemana-mana orang kedah izin lah istrinya banyak restu. Nomor ini mari bahaya. Lamun misalkan istri keluar di bumi tanpa izin carokekna, masya Allah tabarakallah gitu kan. Dina ini hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas teh Abdullah bin Abbas, ayyuma imra'atin kharajat min baiti zawjiha bi ghairi idni zawjiha la'anatha kullu syai'in 'ala tala'at 'alaihi syamsu wal qamar hatta tarji'a ila baiti zawjiha. Masyaallah. Anu pihak masalah kieu saur Kangjeng Nabi dina hadis anu diriwayatkeun ku Imam Abdullah bin Abbas, istri mana wae, perempuan mana saja yang keluar dari rumah tanpa izin dari suami, maka akan melaknat kepadanya segala sesuatu yang bersinar oleh matahari. Hatta tanjuna ila baiti zawji, sehingga eta istri uih deui ka bumi caroge. Masya Allah tabarakallah. Kacarioskeun Pak Sayyidina Ali karramallahu wajhah sareng Siti Fatimah radhiyallahu anha anjeunna lebeut ka bumi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas ditinggal Kangjeng Nabi teh nuju nangis, nuju salim Pak, lagi bersedih. Ditaruh Siti Fatimah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kunaon anjeun meuni sedih gitu. Bari neteskeun air mata, aya naon wahai ayahku yang tercinta, kata Siti Fatimah. Saur Kangjeng Nabi, wahai anakku, kekasih hatiku, aku bersedih dikarenakan aku ketika diisrakan dan dimi'rajkan ke Allah Subhanahu wa taala, abdi ningal jalmi-jalmi anu disiksa Allah Subhanahu wa taala. Saur Siti Fatimah, naon wae eta siksaan ka jalmi-jalmi teh wahai Rasulullah. Saur Rasulullah, hiji aya istri anu digantung ku rambutna, nu kadua aya istri anu gantung ku letahna,
katilu aya istri anu digantung buah dadana. Anu kaopat aya istri anu digantung ku sampeanana. Nu kalima aya istri anu nuang badan nyalira. Aya deui istri anu motong-motong awakna nyalira. Teras deui aya istri anu digantung ku sampean sareng pananganana. Sareng aya istri anu pamangkeutna jiga wabi. Teras deui aya istri anu pamangkeutna jiga anjing. Ieu riwayat kita. Siti Fatimah nawas ka Kangjeng Nabi. Wahai ayah, ya Rasulullah, karena apa sih eta jalmi-jalmi disiksa ku Allah sapertos kitu? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiji aya istri anu digantung ku rambutna. Rambut teh naon rambut teh Pak? Rambut teh naon? Hiji saur Kangjeng Nabi istri anu digantung ku rambutna dikarenakan karena eta istri keluar di bumi memperlihatkan rambutnya kepada yang bukan muhrimnya, salian muhrimna tidak menutup auratnya. Tuh, jadi lamun misalkan istri keluar di bumi dengan kerudung ditutupan, maka saur Kangjeng Nabi sari-sari artinya eta bakal digantung nanti ke yaumul qiyamah. Nu kadua aya istri anu digantung ku letahna dikarenakan karena eta istri teh ngarahutan manah nganyeri hatekeun carorina ku letahna. Terasa deui aya istri anu digantung ku buah dadana dikarenakan karena eta istri nyusuan kurang kali anu sanes tanpa izin dicarogena. Karena aya dulu susuan apa ya? Aya dulu susuan karena itu haram untuk dinikahi dulu sasusu. Talamun istri kurang bade nyusuan saha wae gitu kan, karena kumaha wae kondisina tetep kedah kenging izin dicaroge. Aya istri anu digantung ku sampeanana saur Kangjeng Nabi dikarenakan karena eta istri keluar di bumi tanpa izin caroge. Aya deui istri anu ruangan awak nyalira di ruangan awak sorangan Pak. Istri di akhirat nanti makan badannya sendiri. Saur Kangjeng Nabi, istri yang disiksa, perempuan yang disiksa makan badannya sendiri dikarenakan karena eta perempuan, karena eta wanita, dikarenakan karena eta istri berhias, bersolek, berdandan bukan untuk suami. Kira-kira kurang ngobrol sama bapak-bapak, istri kurang lamun di bumi pada pokok tim bapak-bapak dan dagelan tuh Pak, dan dagelan tuh bapak atau jawab. Lamun pada pokok bapak di bumi istri kurang berhias lanteu dan lanteu antara dangdan ayeuna dibikeun ku abdi eta ku bapak-bapak satu pasangan teu atos kana khusus dandan. Ada hoyong istri dangdan kayu caroge ngomong musik bukan ibu kita untuk suami ngomong parfum, tapi untuk belanja kecantikan itu masih saya itu caroge. Ayo caroge malah dilakukan kalau bisa boleh silakan. Tapi yang diharamkan itu adalah berhias berdandan untuk orang lain. Itu contohnya. Terus ada ayah istri perempuan yang memotong badannya sendiri.
Begitu dikarenakan karena dia populer, ingin populer, mempopulerkan diri tanpa melihat suami. Terus ayah istri anu digantung ku sampean, seorang perempuan yang digantung dengan kaki dan tangannya dikarenakan karena perempuan tersebut tidak melaksanakan sholat lima waktu, tidak pernah berpuasa. Kemudian ada perempuan yang mukanya seperti babi dikarenakan dia tukang ngadu, tukang berdusta, tukang bohong. Kalau misalkan seorang bohong, seorang perempuan yang mukanya bakal seperti naon? Seperti babi. Terakhir ada mukanya perempuan itu seperti naon anjing dikarenakan karena dia suka memfitnah, ya dia suka memfitnah. Gosip, maliun saja banakan. Itulah yang diriwayatkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Langsung bukan dua, ya kita peranan istrinya sebagai istri, maka harus menjadi istri yang soleh. Yang kedua, peranan wanita itu adalah sebagai ibu. Tuh, ibu. Bahkan yang kita terangkan disebutkan al-ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah sekolah yang pertama dan utama bagi seorang anak. Cek bahasa keren mah, family is the first teacher from children. Ibu keluarga adalah guru yang utama bagi seorang anak. Artinya pas akhir sareng ibu kana maka nunamina seorang perempuan yang beda dengan sama istri. Nunamina istri taat nanti kedah acara sebaliknya kalau seorang laki-laki yang namanya ketaatan harus diutamakan kepada ibunya. Kisah Al-Quran ahli ibadah tapi karena menyakiti hati ibunya akhirnya dia meninggal, mau dibakar karena susah sakaratul maut. Karena menyakiti hati ibunya lebih mengutamakan istrinya daripada ibunya. Akhirnya ibunya memaafkan, maka Allah mau dalam keadaan mudah husnul khatimah. Kita kurang akhir, kurang evaluasi, kurang introspeksi, kurang dalam punya angka istri, kurang punya angka ibu kurang, punya angka Allah kurang, punya angka istri kurang. Punya istri kedahnya kalau kedahnya dua-duanya jadi kedah seirama kalau rumah. Jadi kalau kurang hanya angka ibu kurang, orang tua kurang, istri oke sama. Mungkin kurang oke kedah hanya angka mentua. Ya. Nah, kita kurang namina follow Pak seluruh dulu bapak semua kita tahu tadi. Yang namanya orang tua itu ada tiga Pak. Orang tua itu biji orang tua yang melahirkan kita. Terus nuka dua orang tua yang memberikan anaknya untuk kita. Berarti saya mertua. Yang ketiga orang yang memberikan ilmunya kepada kita. Itu orang tua disebut guru. Maka sebesar Ali anak aku man Allah diharapkan wahidan wa insya'a ba'a wa insya'a aqa bila kita jadi sok orang sesarangan nunamina sepuh teh sabaraha hiji Pak aya 3 hiji anu ngalahirkeun urang ngurus urang anu kadua anu masihan orang kalihna ka urang eta mertua nu katitu anu masihan ilmu ka urang eta orang tua teh. Subhanallah ya. Sehingga Rasul Muhammad SAW minta Rasul sahabat utamanya seorang ibu. Ya Rasulullah, man haqqun nas bi husni sahabat. Wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling pertama harus aku berbuat baik? Saluran Nabi bukan ibumu. Sumaman merasa ada ya Rasulullah, umuka ibu.
sabarang kali sabda Rasul ini kali nemek abuka bapak. Itulah ketinggian seorang derajat wanita adalah sebagai ibu. Yang terakhir, peranan wanita di dalam kehidupan itu adalah sebagai social agent. Sebagai nama social agent. Apa sedang dengar artinya? Social agent itu adalah penggerak di masyarakat. Silahkan berkarir. Islam itu tidak untuk karir seorang perempuan, tidak. Maka anu berkas surga pamagat kumpul sanes. Pamagat kumpul sanes. Untuk kan silakan saja. Man amila sholihan min dzakarin aw untha falanahyiyannahu hayatan thayyibatan wa lanazidannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila sholihan, barang siapa yang berbuat baik, beramal soleh, minta kali aw untha dari jenis laki-laki ataupun perempuan, falanahyiyannahu hayatan thayyibah, maka Allah akan memberikan kepada kehidupan yang baik sampai akhir hayat tersebut. Teras dina hadis Rasul itulah ilmu kewajiban pamagat kumpul sanes. Talabul ilmi fardhun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tidak ada diskriminasi dalam Islam itu. Justru dari 1400 tahun yang lalu Rasul sudah mengatakan menuntut ilmu itu adalah kewajiban bagi muslim laki-laki dan juga muslim perempuan. Silahkan angkat, yang penting sesuai dengan orangnya. Perempuan berkarir maka pamagat yang tentu istri oke, maka yang tentu laki-laki ada yang menjadi pegawai di kantor, perempuan juga mau pegawai di kantor, maka laki-laki ada yang menjadi dokter, perempuan mau menjadi dokter, maka laki-laki ada yang menjadi penulis, perempuan juga maka ada yang menjadi penulis. Laki-laki ada yang menjadi pengusaha, perempuan oke, istri silahkan yang menjadi pengusaha. Laki-laki ada yang menjadi pedagang, perempuan oke, maka silahkan yang menjadi pedagang. Dan dicontoh pengusaha, dicontohkan ayeuna seorang laki-laki menjadi pengusaha, menjadi pedagang, perempuan juga maka silahkan menjadi pengusaha, menjadi pedagang. Contohnya sahabat perempuan yang menjadi pengusaha dan pedagang dalam sejarah Islam, Siti Khadijah al-Kubra. Sayyidatuna Siti Khadijah, beliau adalah seorang pengusaha, seorang pedagang besar, bukan hanya di kota Mekah tapi di Jazirah Arab. Kemudian ketika seorang laki-laki menjadi seorang ahli hadis, perawi hadis, perempuan juga maka menjadi perawi hadis. Maksudnya ketika seorang laki-laki menjadi seorang guru, maka perempuan juga menjadi seorang guru. Nah, kita perawi hadis, Pak, perawi hadis di golongan istri sah. Ayat ahli hadis di kaum istri ayat namun di pamagat Bapak seueur kan Ani bin Abbasin, an Abdullah bin Mas'ud, an Abdurrahman bin Auf, tapi istri ayat an Aisyah dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, berarti ayat saha eta Siti Aisyah teh adina kawayan hadis, beliau adalah istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna ketika seorang laki-laki menjadi seorang ahli sufi, ada ayat menjadi seorang aulia Allah, perempuan ayat menjadi wali Allah. Ayat wali Allah Hasan al-Basri, Tabib at-Tibai, Syekh Hasan al-Basri, Syekh Tabib at-Tibai, dari kalangan perempuan dikenal seorang ahli sufi. Siti Robi'ah al
al-ada dunia dengan konsepnya al-hub atau al-muhabba. Tuh, tapi tadi teh tidak sesuai dengan kodrat. Nah, ulah ayeuna lamun ngomong jadi pemain bola sesuai duluan main bola. Namun misalkan ngomong jadi bola duluan kodrat berapa dalam standar sesuai kodrat seorang perempuan. Saya kira Bapak Ibu mudah-mudahan yang bermakna khususnya nabi umumnya kami jemaah sadaya. Berarti subhanallahnya seorang wanita simpulanana sangat terhormat dalam pandangan Islam. Nu kahiji peranan wanita itu adalah sebagai seorang istri. Nu kedua peranan wanita itu adalah sebagai seorang ibu. Nu terakhir peranan wanita di dalam Islam silahkan berkarir sesuai dengan kodratnya sebagai seorang wanita. Tentunya dengan catatan mendapatkan izin dari suami. Terakhir mengutip hadis Rasul, an-nisa imadul bilad, idza salahat salahal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad. Wanita itu adalah tiangnya negara. Jikalau baik wanitanya, maka baiklah negara. Tapi sebaliknya, jikalau hancur wanitanya, maka hancurlah negara. Begitu nah, kurang sadayana untuk menciptakan seorang istri yang soleh, seorang ibu yang menyayangi kepada anak-anaknya dan suaminya, untuk menciptakan orang kaluran baik putra atau putri untuk berkarir sesuai bidangnya, maka tebarkanlah kasih sayang di antara keluarga. Ya, jadi keluarga dapat baik di jannati, rumahku adalah surga. Menurut ahli pendidikan, rumah itu ada yang seperti ring tinju. Nuka dua, rumah itu ada yang seperti sekolah. Nu ketiga, rumah itu ada yang seperti hotel. Aneh ya, aneh. Kata kategorikan kita, rumah kita menjadi seperti apa? Hiji, rumah bagaikan ring tinju. Rumah bagaikan ring tinju. Rumah bagaikan ring tinju. Eta di rumah suami sama istri. Bentar pasea. Sing pasulibar ya Pak. Pilih ngapalukeus barang-barang lah. Alalibar sampai-sampai ada KDR kekerasan dalam rumah ada Pak, ada undang-undang KDR. Suami ketika melakukan kekerasan dalam rumah tangga, baik itu memukul ataupun juga menampar anak bilang begitu, maka ketika istri nak lapor maka bapak kena pasal dan itu terkena undang-undang KDRT dengan siapa? Kena pasal pidana selama 5 tahun. Ada ya? Luka dua, asal istri rumah sama. Ayo kalau misalkan suami kena KDRT ke istri sama, istri oke, wanita misalkan tadi ya wanita suami tapi istri juga rumah kalau sama, terkena undang-undang KDRT. Ketika melapor maka itu 5 tahun. Ulahnya tadi siur tunggu negara yang menegarakan. Luka dua ada rumah bagaikan hotel. Rumah bagaikan hotel pas rumah apa? Rumah bagaikan hotel. Pas hotel rumah apa? Jadi rumah itu hanya tempat persinggahan. Maka kamu itu kan tuang dan pas acuh angkat deh. Gitu hanya pagi-pagi berangkat, pulang malam mandi tidur, udah itu pagi-pagi berangkat deh. Tidak ada keharmonisan di dalam. Itu adalah rumah bagaikan. Yang terakhir, rumah bagaikan sekolah. Rumah bagaikan sekolah, di rumah itu bagaikan sekolah. Sekolahnya tempat naon
Sekolah itu tempat belajar. Belajar siapa saja, semuanya yang ada di dalam rumah itu belajar. Istri belajar kepada suami, suami juga belajar kepada istri. Ada anak-anak yang manis, belajar sama siapa? Belajar sama orang tuanya. Saling belajar dan mengajar kepada. Ketika rumah bagaikan sekolah, maka akan tercipta baiti jannati. Rumahku adalah surgaku, bukan rumahku neraka. Kalau sekarang kiri dan Bapak milih rumah dan rumah seperti nama. Apakah seperti rindu? Apakah seperti hotel? Apakah seperti sekolah? Rumah yang seperti sekolah. Amin ya Allah ya Allah. Karena ketika rumah seperti sekolah, maka bakal ada di dalamnya cinta kasih. Bagaikan seorang guru kepada muridnya yang sabar mendidik dan mengayomi. Ketika loyal telah bergerak, pasti emas takkan laku. Ketika kasih sayang telah melekat, hidup damai pasti menunggu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.